Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, kof siq bala 28 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv kawv ma, ghawqshaq-aer ghae-eu mrpyeuf-eu jeq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 9 yawzaq 18-anr nae 27-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Tiqpov-aq, Yeqsur tiq ghaq taef-aer guiqlanq sharluf ngae, zaqlanr deuq aqyawf jawrgar lar-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aer-eu, Aqcawq ngaq-anr aqsurghaq nga laer aerluf ta. Aqyawfmaf aqyawf-anr aer-eu, Tsawrhaq tiqpav na deuq nawq-anr ircuf shawr-eu Yorhaq nga laer aer-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, Irliryav nga laer aer-awr, tiqpav na deuq-aq, arhu ba-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq tiq ghaq nar, par ghofdaef lar-euq nga laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf toe, ngar aqsurghaq nga laer aer nmr. Beqtuvluv aer-eu, Nawr-aq, Miqyaer nae bi oe-euq Kali mae. Garkawv khoer aqcawq tiq ghaq-anr-iq maqdzawr maeqnaeq-eu gharduq, aqyawfmaf-anr Yeqsur dawq yawkhav khav-aer bif-euq mae. Aqyawf aer-eu, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, ghawqmya jeq-anr yadaq duidui-awr, tsawrmawq tsawrkhav deuq, pirma aqyuif deuq hawr-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq nae bi byaerdzae taef-a. Aqcawq nae bisaef gar keuvni yadaq taef-a. Aerkhawf, smq nan byanlar nar, Miqyaer nae aqyawf-anr parbi ghofdaef lar taef-a. Khoernar, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr aqyawf heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikanr ya byaerdzae-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaf baf-awr, ngaq-euq maeqnan yalar mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq saflar daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer khar laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saflar daef-eu jeq-anr smq-ir taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq yawqha-euq saflar daef-eu jeq smq-ir-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saflar daef-eu jeq ya taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf zajir-euq khawf, saflar daef-eu jeq smq nar, aqyawf gharduq aqjeq jirjeuq par-anr ta. Tsawrhaq tiq ghaq na, ngaq-anr maqaer, ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr maqaer, shafdawr nar, Tsawrhaq-euq Zaqmar khawf, aqyawf Aqda-euq yawshaef khanqsaer dm-awr, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer zafle ngae, tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a. Heugar jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, maqshir dzeur minav-aer Miqyaer Mirkhanq-anr yamawr taef-a laer, ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Miqyaer maqanr ni tsawrhaqzaq nae kharmr-euq yawqjeq navluf, ghawqshar shaq-aer yacawv-ir taef-a. Maqngeur nar, ghawqshar shaq-aer ghae dzaeq-eu lafkhoer mrpyeuf nya taef-a laer, Sarkawr tsawrjeuq sanqbof bof-eu saqlaq khawf pyeuf-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu Kalizaq tiq ghaq khawf pyeuf-eu George MacDonald bof-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu dawq heudawq-anr dawq ngaeq ngaeq-eu deuq hawr-eu sanqbof bof-eu deuq tiqkhaeq maqtaq ni zmq povpov-awr, MacDonald nae bof-eu maqya ngaeqdov-eu dawqmaeq maeq-eu garkawv deuq laer myanr-euq sanqbof lafkhoer khawf anr-eu mae. MacDonald laer kur-eu heughaq-aq, Kalizaq deuq yawqhar yawqha ya byaerdzae-eu shaqdui dui-eu garkawv hawr-eu, Yeqsur nae maeq-eu garkawv khoer hmq-anr aqdui aqjox-aer zmq ghae paq nga laer aer-eu garkawv ngaeq-euq mae. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuikhanr ya byaerdzae-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaf baf-awr, ngaq-euq maeqnan ya lar mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq saflar daef-eu jeq-anr kakhof-eu laer khar laedzae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saflar daef-eu jeq-anr smq mir taef-a. Aqdui-euq lafkhoer aqyawf yawf pyeufdov lar-eu nuikhanr-anr zuif ghaq-eu navni taef-aer maqngeurni, marmarni ghae-eu yawqha-euq ghawrmawr-anr byaerdzae-eu dawqtsuif-aq, yawqjeq navluf-anr Yeqsur hawmawr-eu lof-aer aqdui ya hawmawr-eu, aqyawf nae sawr-euq lof-aer ya sawr-eu, Miqyaer-euq nuikhanr-anr aqdui yawdaef daef-eu lof-aer ya hageuf-eu, ngar aqjeq mr paq nga laer maqpar sharnoeq ni, daefluf-eu Miqyaer ngaq-anr aqjeq bimr mawf-eu nga laer ya sharnoeq-eu mae. Aqdui geufmawf-eu jeq-anr zaluf-eu jeq-aq, ghawqshar shaq-aer ghae-eu mrpyeuf sharpyeuf nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Marmarni ghae-eu mrpyeuf sharpyeuf nya-eu jeq-anr Yeqsur khaqduq ni aqdui yawdaef daef-eu jeq smq ir-eu lafkhoer yamawr-awr, aqyawf-euq nuikhanr lafkhoer tiqbyan tiqlof yawf ngaef-aer tiqpov parya mawr-eu mae. Sanqpaq-anr dur dzaeqlarni ngar daef-awr huiqlar ma. Aqyawf-euq gaq-eu jeq aqcawq-anr bimawr dzaeq ma. Gaqliqlaer-anr yawf nae mr-eu lof-aer, yawqhar yawqha byaer ma. Sanqpaq-anr dur dzaeqlar mawf duidui nya-a. Nuinanq nuiyu hawr-eu yawqhar yawqha byaerdzae-eu maeqnan, Miqyaer naeq-aer can-eu navdzaeq-eu jeq hawr-eu paedzaeq-eu jeq caw tae-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir-nya, larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dovlar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dovlar ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawf dov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. deuq, yuifnyir deuq nae tar-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-euq mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrdzaq khawf dawr nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq har ghawr ngae keuvni siqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae tar-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma.